Top 20 Autumn vocabularies in Japanese. Autumn, 秋、秋、秋。Dragonfly, トンボ、トンボ、トンボ。Japanese maple, もみじ、もみじ、もみじ。Fallen leaves, 落ち葉、落ち葉、落ち葉。Rice harvest, 稲刈り、稲刈り、稲刈り。Acorn, どんぐり、どんぐり、どんぐり。Pinecone, 松ぼっくり、松ぼっくり、松ぼっくり。Mushroom, きのこ、きのこ、きのこ。Chestnut, 栗、栗、栗。Squirrel, リス、リス、リス。Cricket, コオロギ、コオロギ、コオロギ。Autumn leaves, 紅葉、紅葉、紅葉。Mountain climbing, 登山、登山、登山。Ropeway, ケーブルカー、ケーブルカー、ケーブルカー。Summit, 山頂、山頂、山頂。Superb view, 絶景、絶景、絶景。Foothills, ふもと、ふもと、ふもと。Hot spring, 温泉、温泉、温泉。Outdoor bath, 露天風呂、露天風呂、露天風呂。Day trip, 日帰り、日帰り、日帰り。Let's practice pronunciation together for 1 minute. Please repeat after me. 秋、トンボ、もみじ、落ち葉、稲刈り、どんぐり、松ぼっくり、きのこ、栗、リス、コオロギ、紅葉、登山、ケーブルカー、山頂、絶景、ふもと、温泉、露天風呂、日帰り。Great! Let's check how many do you remember. Quick quiz. Number 1. How do you say dragonfly in Japanese?
トンボ。Number 2. How do you say acorn in Japanese? どんぐり。Number 3. How do you say Japanese maple in Japanese? もみじ。Number 4. How do you say hot spring in Japanese? 温泉。Number 5. How do you say day trip in Japanese? 日帰り。Great! Review. Autumn. 秋。Dragonfly. トンボ。Japanese maple. もみじ。Fallen leaves. 落ち葉。Rice harvest. 稲刈り。Acorn. どんぐり。Pinecone. 松ぼっくり。Mushroom. きのこ。Chestnut. 栗。Squirrel. リス。Cricket. コオロギ。Autumn leaves. 紅葉。Mountain climbing. 登山。Ropeway. ケーブルカー。Summit. 山頂。Superb view. 絶景。Foothill. ふもと。Hot spring. 温泉。Outdoor bath. 露天風呂。Day trip. 日帰り。Great! Today we've learned top 20 autumn vocabularies in Japanese. Amazing progress. Hope you find them useful. Thank you for watching. ご視聴ありがとうございます。If you'd like our video, please subscribe and smash the bell. 動画が面白かったら、グッドボタン、チャンネル登録、よろしくお願いします。See you next video. またねー。